Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يوم الجمعة، Juma Mubarak. Masha Allah, yiánor mazé, Subhanallah, beca beci yomolottún bana fan, giya ókkol dahá zar, naraye tokbir foredde, Subhanallah, Allah jazaye hér gorouk. Ar guruf ibár zedún niki admin loti member ain ókkol asó, bekkúnore añár torfóttu tehdilor sáte awalan Juma Mubarak, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bái, añí buzílam. Ó beca beci manúic, añárar iíno zedin niki añára uggúa din banaiya, 25 Ogostor, 9 Oktoboror, 13 Junor, hé, iínor din banai diya ya, 12 lak Ruáinggar mazé 13 lak, 14 lak, 15 lak ói zagói, Subhanallah. Ei kotola kotoli ódiya, híya fañs zon uddá no táke, nizam. Ó manúic kotol goijjé óile, hoóde añára hoóde yá beggún nili giyói diya. Subhanallah, hondilla hímmat sówa. Tóu ítara yó dhahañt ókkole manúic kún goitté, taráttu asan ói zagói. Kiyá, ítarattú to ekkán mas kuçibar súri uddá nái. Eén hoiyóre media, or media saladde maincé, yián hoiyóre no leké. Hé, hítara zodi aibar ottór mazé yade tuáñra 12 lakor mazé, din manaibar cómot mazé, hé, Arkan azad goríbolla buli hoiyóre, añárar hók añára loibolla buli hoiyóre, 1 kuthir uore ói zagói, 12 lak Ruáinggar mazé. Hé, hé tunor mazé ítara aiyé de iín tuáñra hóbor ófo. Hókumotor, sorkaror, lama sorkar ziín asé, iínore thiañ háiyore, miliyore, dhahañti goríbolla, tablet biyal goríbolla, manúic ókkol, masum bacca ókkol, e bañdá manúic iínore, ekkán bañcár mazé dorom ikká uggúa túni sára maincóre, hé, ke hátiyar táito buli kiyá, tarare dú no zaito. Toi iín Hasina ibár andar mazé iín toiyar goijjé, tará ID card banai diyé, hé decot rakíbo buli hoi, dhahañti iín goríbolla. Toi hókumotor lama tokkar iínore, hé, gúc háibolla, endillalla buli goijjé. Toi tuáñra yián ítara maribar agottú yá óiye de, edún dola manúic zodi óita, ítara manúic uggúa masum bacca foijjonto kún gorí faitto né? Yián demakot aná beca beci zoruri. Ar e hotá gín social media ola honíkka lekíyore Muhammad Daktor Yunus, Doktor Yunusor hañsé e hotá gán foóñsaiye no hono. President, onore añára beci somman gorír, alhamdulillah, tuáñre ham yián diyé de, yián mazé tuáñlla añára dua gorír, tuáñr háyator barái dibolla. Tuñí de ekkán zatisonghor mazé añára Ruáinggar babute beci cúndor hotá tulí diyé aiccó. Ítarar hók ítarattú faiyóre, tará safety loiyóre, tará Ruáingga ókkolore óre de feçáiyum Arkanot. Eén hoidé tulí diyé aiccó. Toi tulí diyé aiyóre tuáñra zodi endilla tuáñr nisor tokkar hókumotor dec sómole de border guard fulic ókkol loi, APBn fulic ókkol loi milaiyóre, e RSO ttu thiañ hái, engori Ruáingga, bekusur Ruáingga engori zodi fura felodde óile, toi tuñí óre bisar loiyóre dibolla Ruáingga iín faiba né? Arkanot de feçáibolla, tará zan basaibólla eçé aiccé, taráttu zodi héndilla hátiyar táito, tará héndilla hátiyar loi mukabela gorí faitto buli, añára tuáñrar decór mazé sára loibolla añárattu añára foitto, añára héçe mukabela gorí héçe moittám. Toi eçé añárattu kessú nái de hoi fariyóre, e dhahañt iín lagai diyóre, hé, APBn fulicore uitará thiañ hábai di, Hasina ibár amolor mazé raikké de ziníc ibá, Indiyar r ibá loi. Toi endilla din bodin din zodi mari feledde óile, tuñí Ruáingga abbarore nizor hók, nizor right, tarár safety loiyóre gosá dibolla buli, agreement goríbolla buli Ruáingga táibo fán laanne. Eén hoiyóre midiyar mazé honó uggúa midiya saladde maincé lekíyóre statement honó tuillé de asé né báiyain? Ar eén gorí yá zendilla niki tulór, uitará manúic duniyairottú zan hodún fúrai giyé de, honó abbar louthai no aibó. Yá fúrai giyóre ar beggún abbe sóol falda fán, añára RSO APBn fulice maijjé de, eén hoi yá to tulí faror, yá to zo di faror, no maribár agottú zo iín hoçé gel goi. Hítararé yá zen niki niyelló, héçe mazé zodi goli felaitá, hítarattú hokuthí táito de guli. Hókumotor fulic uddá dóri zodi Doktor Yunusore zodi gosá ditá presidenore, híbaye ar ora duniyair mazé ar bisargán faito né? Tui ena tóile Ruáingar untú Arkanottú Mog Bormaye zulum gorí fargá di mari furai no farar, eçé asé de iínoré tóile tuiyó héçe córik asó, eén hoiyóre híbar ore ekkán elzam nuaitó né? Eén hoi hono lekér né? Hono media olaye bana e WhatsApp group hína. Mori giyói nason, folanaye maijjé, dosanaye maijjé, no moittó no goríbo iín ham. Yián óilde añárar Ruáingga koumor feca. Buzí faijjó buli acá gorí, lakal hamdu wa lakal cúkur.